Tere õhtust kõigile! Täna räägime sellisel teemal nagu isetegemine versus raamatupidaja. Ma tundsin, et on vaja sellest rääkida, sest ma ei taha täna öelda, et üks või teine asi on vale või halb variant, aga võib-olla lihtsalt tuua välja, kus eksitakse ja kus võib-olla tasuks mõelda, et nüüd on ehk aeg küsida nõu või abi või et sellepärast, et võib-olla ka natuke raamatupidaja tööd lihtsamaks teha, kui see klient lõpuks temani jõuab. Nii, aga mina panen kohe slaidid ja räägin ka kõigepealt endast natukene, aga teie palun kirjutage, et kus te mind kuulate ja kas te teete ise raamatupidamist või siis teil on raamatupidaja. Et väga huvitav oleks teada. Ja kes järgi pärast kuulab, siis ma ei teagi, kas saab kommenteerida, vist ei saa. Igatahes, kui ma jagan postitusena, siis kes järgi kuuleb, palun kommenteerige postituse all. Nii. Nii, mina olen siis Jaana Mäomaa ja raamatupidaja. Olen juba natuke rohkem kui 17 aastat olnud raamatupidaja, suurem osa kohalikus omavalitsuses, kuid siin paar aastat tagasi hakkasin jõudsamalt oma ettevõtlust arendama ja klientuuri kasvatama. Samas äriühinguid olen teinud terve selle 17 aasta jooksul kogu aeg, aga lihtsalt ettevõtlust siis olen viimastel aastatel hakanud ettevõtlusega rohkem tegelema. Ja eelmine aasta lisandus siis mulle ka selline nagu ütleme veebiäri või ma osalesin koolitusel ja hakkasin viima läbi siis webinare ja käimas on ka hetkel üks raamatupidamise kursus, kus osaleb 15 inimest ja see kogemus, mis ma praeguselt saan, see on lihtsalt, ma ei oskagi kirjeldada. Et uskumatu, et veebi teel on võimalik luua selline nagu ühtne kogukond või selline mõnus keskkond, kus sa saad vabalt rääkida ja samas teine pool saab vabalt küsida ja ei ole nagu vahel selliseid pingeid. Et see on minu arust nii tore. Mis minu jaoks raamatupidamise põnevaks teeb, on see, et ongi nii palju erinevad tegevusvaldkonnad, millega ettevõtted tegelevad. See on seinast seina ja lisaks sellele, et nad paiknevad juba nii eri kohtades ja see suhtlemine ja samas ka tööprotsessid on nii erinevad, et sa iga päev ei sisesta arved ainult, vaid ongi praegune aastaaruannete aeg, et see kõik on nii nagu huvitav, et teeb töö põnevaks. Ja kui nüüd rääkida sellest raamatupidamisest ja isetegemisest, siis tegelikult raamatupidamine on huvitav ja kui sulle see meeldib, siis kindlasti õppida ja teha ise, et see on nagu, ma täitsa soovitan. Nii, mõned faktid ka minu kohta, et ma olen 4 lapse ema. Et pesamuna saab kohe siin 8. märtsil 16 aastaseks
ja teised on mul täiskasvanud ja juba oma elu peal. ja vabal ajal tegelen ma käsitööga ja mängin ka garmoškat. Et need on sellised tegevused, kuna raamatupidamine, et su päev otsa su aju nagu tegeleb ja töötab, siis need on sellised asjad, millega nagu ma maandan ennast, et mu aju saab natukene puhata. Et muidu vist jookseks võib-olla vahepeal täitsa kokku, aga need on jah, et sa ei mõtle nagu nende tegevuste ajal äh, nagu jah, numbritele ega millegile, et ongi käsitööga mõtled sellele mustrireale ja su mõte täitsa puhkab muust maailma asjadest. ja samuti muusika on selline, mis nagu viib mõtted mujale. nii, ma vaatan, Maiu kirjutab, et olen Järvamaalt ja teeb ise raamatupidamist. nii tore. aga lähme edasi siis. miks on see teema oluline? Et nagu ma ütlesin, et tegelikult kõik tuleb ikkagi kogemusest, et kuna ma näen, kui klient tuleb minu juurde, mis on need probleemid, alati ei olegi, on väga ettevõtjaid, kes tulevadki kohe, kes on hirmul, kardavad, siis võib-olla peab isegi rahustama neid, et kõik ei ole et nii hull, et aga no siin esimene on, et üks valesti täidetud deklaratsioon, võimalik maksuvõlg. et võib-olla see tuleb teadmatusest, et me ei tea, kuidas neid esitada, aga ma tooksin siin näite. mul on olnud 2 ettevõtet, kes minu juurde jõuavad. nimelt deklaratsioonid on esitamata. ühel ettevõttel oli 6 kuud esitamata ja teisel oli, ma arvan, et 2 kuud ja teisel oli 7 kuud, sest 1 kuu eest maksuamet veel ei võta, aga siis teisest kuust hakkab võtma 100 euri on üks deklaratsioon, kui sa jätad esitamata. nii et see üks ettevõtja oli maksnud 1200 euri ja teine 200 euri. ja ja tegelikult noh, kui mina raamatupidajana midagi sellist näen, siis nagu jah, tekib küsimus, et miks sa varem ei pöördunud, et miks sa nagu lasid niimoodi. ja jah, seda on natuke kurb vaadata. Sest ta deklaratsioonid pidi ikkagi ära esitama, sest mis siis, et ta maksuametile see 1200 maksis, aga need deklaratsioonid pidi ta nagunii esitama. Lihtsalt lükkas seda edasi. nii. Vale hinnastamine. See võib ka probleem olla, et me ei oskagi võib-olla hinnastada. Me vaatame turu, teeme võib-olla turu-uuringut, siis vaatame, läheb selle hinnaga võib-olla natuke laseme alla või niimoodi, aga me ei arvesta võib-olla sellega, palju me kulutusi teeme. Et siin võib ka selline vale mulje jääda sellest, et võib-olla sa müüdki hästi ja sul läheb ja sul raha liigub, kogu aeg käive on. Aga ühel hetkel, kui see käive jääb ära, siis sul jäävad sinna maksmata arved alles, sul nagu ei olegi midagi. Et siis sa saad aru tegelikult, et kui sa ei ole sellele varem tähelepanu pööranud ja muidugi aastaaruannet hakkad tegema, siis sa ka näed, mis seisus su ettevõte on. Märkamata kulu, väiksem kasu. Et no siin võib olla, et ega ma ise ka raamatupidajana ju praegu teen ise reklaami, ongi kõik Canvad, ChatGPT-d, siis igasuguseid pudi-padisi, kuhu see raha nagu läheb. Aga ongi see, et kas mul on kõike seda vaja. Et võib-olla mõeldagi
selle peale vaadata üle, kas meil on kõike seda kulu vaja teha, mida me siis toote või teenuse jaoks teeme. Et kas me sellega saame seda hinda natuke langetada või on vaja hoopis tõsta, et kõik see tuleb nagu aeg-ajalt tasuks üle vaadata. Nii, ja siin ongi see, et raha kontole ei ole kasum. Et see on käive ja sisaldab kulusi, mis sa siis oled tegelikult ka teinud ja mille eest sa pead tasuma. Nii, mõned küsimused olen ka pannud siia, et millele siis võiks vastata, et kas su Facebooki Canva ja kõik, mis sa reklaame kasutad, et kas sa neid ka deklareerid. Et tihti me ei tea, et kui me ettevõtte alt teeme selliseid veebi, kuidas öeldakse, digiteenuseid, ostame veebiteenuseid, siis need tuleb ka deklareerida. Selleks pead sa võtma kas piiratud käibemaksukohustuslaseks ennast või käibemaksukohustuslaseks. Aga siin ma soovitan ka enne ikkagi kellegagi nõu pidada. Et siin on vahe see, et käibemaksukohustuslasena sa saad pöördmaksustada selle tehingu ja sa ei pea selle eest lisa maksma. Aga kui sa oled piiratud käibemaksukohustuslane, siis sa ei saa pöördmaksustada ja sa maksad selle käibemaksu siin Eesti riigile. Aga siin tasubki siis mõelda, kumba valida ja tegelikult kõik sõltub sellest, palju sa neid teenuseid kasutad, palju see mõjutab sinu toote või teenuse hinda, see käibemaks, kui sa maksad selle käibemaksu. Et võib-olla, kui sa võtad käibemaksukohustuslaseks ennast, siis võib-olla see teenuse hind tuleb veel kallim, on ju. Sest piiratud käibemaksukohustuslane oma toodetele ja teenustele käibemaksu juurde ei pea lisama, ei lisa. Et see ongi ainult nende tehingute deklareerimiseks. Aga siin ongi mõistlik, ei ole ühte õiget ega vale vastust, vaid mõistlik arutada, teha see konsultatsioon raamatupidajaga, et meil nii mitmedki raamatupidajad pakuvad 15 minutit esimene konsultatsioon tasuta, et kindlasti kasutage seda võimalust. Nii, samuti, mida me teadma peame siis, et millal siis võtta ennast. Nüüd me saime teada, et kui me kasutame neid digiteenuseid, siin on veel, kui sa tellid kaupu välismaalt, see piirmäär on 10 000, siis sa pead võtma ennast käibemaksukohustuslaseks ja Eesti-sisesel siin on 40 000. See piirmäär aasta algusest, kui sul on käive 40 000, siis sa peaksid võtma ennast käibemaksukohustuslaseks. Ja siin on ka see, et tihti läheb meelest ära see arvestamine ja kui sa sellest nagu üle lähed, siis sa tegelikult pead tagantjärgi ennast võtma käibemaksukohustuslaseks ja kõik nende arvete pealt, mis sa seal vahepeal, mis on ületanud seda 40 000, sa pead tagantjärgi käibemaksu maksma. See tähendab seda, et sa pead maksma seda põhimõtteliselt enda rahakotist, sest sa ei ole ju kliendile käibemaksu arvele lisanud. Et tuleb ka seda järgida. Nii, siis on üks huvitav asi siin, kas tead, mis võib sinu deklaratsiooni punaseks lüüa? No praegu me oleme sellisel ajastul, et kus kogu aeg uuritakse, on ju, kõigi kohta, kus sa oled ja mis sa oled ja igal pool on siis kas punane, roheline või kollane tulukene. Et punane on siis, kui sul midagi esitamata on, mõni deklaratsioon, siis kohe on punane. Siis on seal maksuametis on 1, 2, 3. Punane oligi see 1, on ju, 3 on korras, roheline ja 2 on siis kollane
ja see lööb siis sellisel juhul seal kollaseks, kui meil on, kui sa oled käibemaksukohustuslane ja sa deklareerid, ühesõnaga me peame, kui on ühelt ettevõtjalt ilma käibemaksuta summa kuni 1000 € või noh, 1000 €, siis alates 1000 € sa pead juba deklareerima seda. Ja kui sul on mitte siis ühte arvet, mis on 1000 €, vaid kui sul on ka väikseid arveid, mis kokku annab 1000 €, siis sa pead juba need väiksed ka eraldi deklareerima. Ja kollaseks lööb ta siis, kui teine pool ei deklareeri, kui need ei lähe vastavusse. sa paned nii müügi kui ostuarvet, deklareerid eraldi ja Maksuamet kontrollibki teist poolt ka, et kas need on vastavuses. Ja kui see ei lähe vastavusse, siis lööbki selle kollaseks. Et minul on ühe kliendiga olnud selline teema, et lõi kollaseks. Meil oli kõik õieti tehtud. Lõi selles, tähendab ostuarved. Meie olime esitanud, aga vastaspool ei olnud siis esitanud. Meie tahtsime raha tagasi saada, aga tema ei olnud Maksuametile selle eest maksnud, selle arve eest. Ja mis nagu kõige huvitavam oli see, et Maksuametil nagu ei olnud infot mulle anda, et kes see teine pool on, sest tegu oli suht suure ettevõttega, kus oli päris palju arveid ja tehingupartnereid, et kõik nad läbi uurida ja helistada ja ma ei tea, küsida päris nagu keeruline. Aga samas jälle meil oli ta kollane ja kaks, et nagu meid ta jälle mõjutab, kuigi me olime õieti kõik teinud. Nii. Kas sa tead, palju su päris kasum on? Ilmselt, kui sa aastaaruannet teed, siis sa saad teada. Aga ma mõtlen, ma vist ei rääkinud sellest kliendist näidet nüüd tuua jälle, et üks klient, kes jõudis nüüd minuni, ühesõnaga temal olid maksusaldod valed ja temaga tegi ise raamatupidaja aastaid. Ja ta jõudis minuni ja hakkasin siis kontrollima Maksuametiga ja programmiga neid saldosi ja see viga tuli tal aastast 2017. Et see jooksis nii kaua seal, iga aasta oli see saldo seal kohustuse peal, võlgnevus üleval. Ja nüüd, kui ta aastaaruannet esitab, siis see on ju iga aasta tema näitab seal, et ettevõte on võlgu nii palju. See summa oli päris suur, kas oli 12 000 ja nüüd, kui sa näiteks, kui sul ongi niimoodi midagi jookseb ja sa tahad näiteks autot liisingusse võtta ettevõttele või tahad mingeid investeeringuid teha, sul on vaja laene, siis laenu võtta, siis sul on päris suur kohustus seal, et seda vaadatakse, jälgitakse ja see informatsioon, mida sa jagad oma aastaaruandes, ei vasta ju tõele, on ju. Ja tegelikult, kui sa märkad midagi sellist, millest sa aru ei saa, siis ikkagi alati kohe küsida, mitte lasta seda aastast aastasse edasi, lihtsalt lasta olla, on ju. Et kindlasti pöörake ka sellele tähelepanu. Miks siis enamik alustajaid teeb ise? Noh, olen mõned punktid siin välja toonud, et raha kokkuhoid on ju ja see pole ju alguses tegelikult ka keeruline. Vähe dokumente, soov kõike kontrollida, kindlasti. No kindlasti on mõne jaoks ka huvitav, sest tegelikult see on huvitav, on ju. Et ma ei ütle, et ise teha on vale. Tõesti, kui sul ongi vähe dokumente, see on täitsa okei, kui sa ise teed. Aga võib-olla võtta see esmane konsultatsioon, et leppidagi raamatupidajaga kokku, et ma teengi ise, on ju, ta nõustab, võtate selle ühe nõustamise ja võib-olla mingi aja tagant ka siis kord kvartalis lasete üle lihtsalt vaadata, kas te olete õieti teinud, et te saaksite selle kindluse.
ja see on täitsa okei, kui te ise teete. Ilmselt te kõik olete juba ettevõtjad, kes te täna siin olete. Keegi ei alusta, aga kui rääkida vigadest, siis mul on 2 ettevõtet olnud, kes ühesõnaga ka juba alustades on vigu teinud. Et üks tegi vea sellega, kui ta alustas ettevõtet, lõi ettevõtte 1. augustil ja tema majandusaastaks sai 1. august kuni 31. juuli. Ja see on põllumajandusega tegelev ettevõte. Ütleme, vilja korjamine on veel augustis, on ju, ja majandusaasta lõpeb sul seal 31. juuli. Et raamatupidaja jaoks on natuke nagu keeruline olukord. Samas ma soovitasin neil muuta seda, äriregistris saab seda muuta, aga nad jah, siiani ei ole teinud, et katsume hakkama saada. Ja teine viga, mis mul oli üks klient, ka alustav ettevõtja, jõudis minuni ja siis küsis, et kas ma võin riigilõivu endale hüvitada. Ja ma ütlesin, et jah, et kui sa oled äriregistris, küsitakse, et kas ettevõte hüvitab alustamisega seotud kulud, sinna paned linnukese ja summa, siis palju see on. Ja siis ma vaatasin, kas temal oli see niimoodi tehtud ja ta oli selleks summaks sinna 40 eurot pannud. Ja ma küsisin, et miks sa 40 eurot panid ja siis ta lihtsalt ei teadnud. Ta arvas, et sinna on vaja midagi panna ja ta pani 40 eurot, kuigi ta oleks saanud endale hüvitada 265 eurot. Et tehakse ka selliseid vigu. Et ma ei taha midagi halvasti nende kohta öelda, sest tegelikult ongi okei küsida ja tulekski alguses küsida, sest ma tean, et kardetakse seda, mulle on nii palju öeldud, et oi, jälle minu lollid küsimused on ju, et ei ole, küsida kohe, pärast hiljem on võib-olla palju keerulisem. Et need ikkagi jooksvalt ära teha asjad. Nii, mis siin edasi tuleb? Plussid ongi, et tegelikult see on ju huvitav, on ju, ja sa õpid juurde. Kui see sind huvitab, siis see on huvitav, sest sa tahadki areneda, õppida ja võib-olla ise teha ja kui see sind huvitab, siis sa teed ju selle palju kiiremini ära. Sa omandad kuuldud, sa võib-olla siin raamatupidajad annavad ju Facebookis hästi palju nõu ja omad kogukonnad on ja kui see sind huvitab, sa ju omandad seda kõike palju kiiremini ja sulle jäävad asjad meelde. Aga kui sa teed seda selleks, et see on tegelikult ettevõtte kohustus on raamatupidamist teha, on ju. Sa teed seda kohustusest, sa ei taha teha, tähtajad tulevad viimasel minutil hakkad tegema, on ju, ja see tekitab sulle stressi. See võib viia isegi su ettevõtte, ütleme, käivet allapoole, sest sa maadled ainult selle raamatupidamisega, mitte oma ettevõtlusega, mitte sellega, mis tegelikult sulle energiat annab, kirg on, vaid sa tegeled hoopis millega võiks hoopis keegi teine tegeleda, on ju, mis on tema kirg, on ju. Et tasub selle peale mõelda. Nii. Varjatud miinused ongi ajakaaotus. Et kui me ei taha teha, kui me ei oska teha, kui meil ei ole aega teha, ja siis me tegelikult me teeme palju kauem aega, meil läheb sellele. Kui me ei tea, kuidas teha, võib-olla hakkame veel õppima, siis jah, maksuriskid on ju, võib-olla hirmud tekivad sellega, et kas ma tegin õieti. Maksuriskidest rääkida on, mida ma näinud olen, on see, et me maksame palka välja ja samas kuus ma deklareerin kohe need maksud ka ära. Et tegelikult on see, et kui ma see kuu maksan palga välja, siis ma deklareerin need järgmine kuu, aga ma maksangi välja ja siis ma kohe 10. deklareerin ka ära. Et
et ühel ettevõttel on tulnud sellega maksukohustus juurde tänu sellele, et lükkus 1 kuu võrra edasi ja ta oli 1 kuu vähem deklareerinud. Ma ei tea, mida ma ei tea. Et tegelikult on hea teha asju, kui tegelikult sa ei tea, et sa midagi valesti teed või siis sul on tegelikult kõik hästi ju. Kui sa ei tea, ühes raamatupidamisgrupis oli üks naisterahvas kirjutas, et no see ei olnud, noh, natuke võib-olla oli ka isetegijate kohta või alustavate kohta, et tema ei saa sellest aru, et temal on 3 kõrgharidust raamatupidamise alal, pluss veel rahvusvaheline raamatupidaja ja tema tunneb ennast nii lollinana. Ja tegelikult on, et mida rohkem me õpime, siis me tunneme tegelikult, et me ei tea mitte midagi, on ju. Aga siin võibki jälle see oht olla, et kui sa ei tea midagi, on ju, siis ühel hetkel võivad üllatused tulla sulle. Et oleks ehk pidanud nii või naa tegema, on ju. Nii, kuna siis on aeg abi kaasata, on ju. Nii, kui sa ei saa aru täpselt, noh, räägime sellest oma hinnastamisest, toote oma hinna arvutamisest. Et tegelikult noh, kui raamatupidaja teeb sulle aastaaruannet, üldjuhul ta oma hinda ei arvuta sul, et sa peaksid ikkagi nagu paluma abi või niimoodi, et raamatupidaja ikkagi pöörab tähelepanu siis, kui ta näeb neid numbreid, et kui sa seal kord aastas ta juurde läheb, siis ta kindlasti nõustab sind aastaaruande juures, kui ta näeb, et seal on need numbrid kehvasti. Aga sul oleks tegelikult ju palju varem vaja teada saada, kas sul on õigesti hinnastatud. Et sa ei jääks miinusesse. Samuti, kui raamatupidamine võtab liiga palju aega ja samuti tekitab stressi ja siis tasub mõelda. Ja kui see ettevõte kasvab, sa peadki käibemaksu kohustuslaseks võtma ennast, sul tuleb töötajaid juurde, vaja palgaarvestused, puhkusetasud, kõik töötajad jäävad haigeks. Et noh, kui see nagu ettevõtlus kasvab suuremaks, et sa enam ei jõua hallata seda, siis tasub see asi üle anda. Ja sa ei tee otsuseid numbrite põhjal. Jah, et kui sa ei jälgi seda, mida su ettevõtte näitajad ütlevad, et või sa ei saa sellest aru, siis on õige aeg nagu ikkagi kaasata abi. Nii, ma mõtlesin, kas ma siin tahtsin ka mingit näidet tuua. Ma tahtsin siinjuures endast rääkida tegelikult. Et noh, mina küll ei kaasa raamatupidaja abi, aga mina ettevõtjana reklaamin, tegelen turundusega, veebiturundusega oma ettevõtet, et reklaamida. Ja täpselt ma hakkasin tegema nüüd webinare, ka kursust nüüd, siis eelmine aasta ma tegin kõike üksi. Ja ma ei julgenud kaasata, on ju, igal pool on virtuaalseid assistente, meil on nii palju abilisi võimalik võtta. Ja ma alati mõtlesin, et mis ma annan talle teha või kuidas ta saaks mind aidata. Ma mõtlesin niimoodi, et noh, ma tahtsin ise kontrollida ise. Ma mõtlesin see, mis ma teen, et ma teen ise. Aga täna ma ei kujuta ette, et kui mul ei oleks abilist nagu, sest me mõtleme nii koos ja me nagu noh, et ja täpselt sama raamatupidaja on ka, sinu meeskond on, et üksi sa jõuad kaugele, aga tegelikult koos sa jõuad palju kaugemale. Nii. Ja kui ma vaatan tagasi, kuidas ma eelmine aasta siis tegutsesin, siis ega mul ei olnud tulemusi ka. Et nüüd mul on ilusad slaidid, mul on
ma tulen webinarile, ma ei muretse, et kas ma jõudsin mingid kirjad välja saata või kas kõik on saanud, ma tulengi, ma ei ole stressis, mul on energiat, ma saan särada teie ees, et see vahe on. Ja täpselt on raamatupidamisega ka niimoodi, et kui see hakkab juba, ütleme, võtab teilt nii palju energiat ja aega, et ei jõua enam enda ettevõtlusega tegeleda, oma tooteid, teenuseid arendada, müüa, siis on mõistlik kaasata abi. Nii, nüüd on välja toonud siin, et esimene märk, sa ei saa oma kasumist aru, on ju, et ongi see omahinna arvutamine, teha selgeks siis, mis see toote omahind siis tuleb ja kindlasti mitte ära unustada ka enda tasu sinna sisse. Et ka sinu aeg ja töö maksab midagi. Ja muidugi kasumimarginaal ka, palju sa kasumit tahad. Et need tuleks sinna sisse arvestada. Nii, siin on üks näide toodud. Raamatupidamine võtab üle 5 tunni kuus. No ma ei tea, oleneb ettevõtte suurusest. Raamatupidajal võib-olla nii kaua ei lähe, aga isetegija on ju, võib-olla kui sa teed Excelis, siis võib-olla programmis õpid veel seda, et see ajakulu on päris mahukas. Et võib-olla mõeldagi siin ka seda, et kui praegu vaadata, mida ma kõike selle ajaga teha saaksin, et siis see on juba mõistlik otsus nagu. Nii, kardad deklaratsioone. No tegelikult ei ole vaja neid karta. Ja tõesti, kui sul on mõni küsimus, siis Maksuamet tegelikult ka päris hästi vastab meile ja aitab ja päris toredad tädid on seal. Nii et tegelikult ei pea neid kartma, aga kui sa ikkagi kardad ja sa tunned, et sa ei taha sellega tegeleda, siis anna see kellelegi üle, kellele meeldib teha neid ja teeb hea meelega. Nii, kui see ettevõte kasvab, käive suureneb, sellest ma enne ka rääkisin, et tulevad palgaarvestused, on ju, puhkusearvestused, et seal siis kindlasti töötajad jäävad haigeks ja käivad koolitustel ja igal pool kõikvõimalikke asju tekib, et siis juba kaasata abi. Nii, ja viimane, mis me rääkisime, oligi, et sa ei juhi ettevõtet numbrite järgi. Et hinnastad oma tooteid-teenused kõhutunde järgi. Ja muidugi aeg-ajalt tuleks vaadata ikkagi oma ettevõtte kulud üle, kas kõik on mõistlikud ja kas võib-olla vaadatagi, et kus sa neid teenuseid ostad. Et võib-olla on ka erinevaid pakkujaid, võib-olla kuskil on palju mõistlikuma hinna eest ja samas kvaliteedis ei kaota. Et kindlasti aeg-ajalt ka need asjad üle vaadata. Nii, ja kindlasti tuleks ka rahavoogu jälgida. Ja see on tegelikult, kui sa oledki väike ettevõtja ja sul võib-olla ei ole nii stabiilne kõik, siis alustav, siis see rahavoo jälgimine on väga hea, väga hea vahend, just kuna sul raha sisse tuleb, kuna välja läheb ja siin võib-olla soovitus siis anda, et kui sa midagi müüd või mingit teenust teed, et ei pane maksetähtaegu väga pikalt ja täitsa okei on ka raha küsida ette näiteks. Et kui me vaatame mingeid, ütleme veebimajutus või sellised, mis on kuutasulised, need küsivad kõik ju raha ette. Merit küsib raha kuu eest ette
et see on täitsa okei, kui sa oma teenuse eest nagu küsid ette, sest see on sinu raha. Samuti, kui sa teed mingit toodet, toodad, on ju, sa tegelikult paned sinna alla oma raha, on ju. Ja kui sul on mingi suurem tellimus, siis kindlasti küsi mingi summa ette, on ju. Et sa ei pea sinna alla oma raha panema. See on nagu laenu andmine sellele, kes see sult ostab. Et sellega sa saad oma rahavoogu ka nagu planeerida nende tähtaegadega samas ja jälgida. Sa ei planeeri makse ette ja need tulevad üllatusena. Täpselt kui sa planeerid, teed eelarvet iga kuu, samuti sa tead, palju sa palka maksad, et palju sul järgmine kuu tuleb, et sa saad kõike nagu planeerida. Ja vastavalt sellele sa ka tegutsed ju. Et nii, millal on siis täiesti okei teha? Nagu ma ütlesin, on täiesti okei ise raamatupidamist teha. Kui sul on väike ettevõte, on ju, sul on vähe dokumente, sul ei ole töötajaid, käive on väike, soovid õppida, sulle meeldib see, alustadki vaikselt ja teed, on ju, võib-olla õpidki selgeks, võtad endale veel võib-olla mõne väikse ettevõtte või et see on nagu täitsa okei nagu. Aga ikkagi ma soovitan aeg-ajalt, kas siis mingi aja tagant leppida siis raamatupidajaga kokku, kas kord kvartalis või poolaastas korra, olenebki sellest mahust, mida sa teed, lasta üle vaadata. Et on palju lihtsam ka aastaaruannet teha, kui kõik on korras. Nii, jälle, millal on aeg ohjad üle anda? Kui su aeg on kallim kui teenuse hind ja tahad selgust, tahad aru saada ja kindlasti siis tegelikult, kui sa oled jõudnud sellisesse punkti, et sul ettevõte nagu edasi ei arene, siis võib-olla ka tasuks võtta nõustamist, et üle vaadata, milles viga on. Samuti võib-olla pidada plaani, mida siis teha. Nii, tahad rahulikult magada? No see on väga hea põhjus tegelikult. Tahad keskenduda müügile ja kasvule? Tahad tegeleda sellega, mis sul silma särama paneb? Mitte ei tekita stressi. Nii, siin on väike võrdlus toodud isetegimine versus siis raamatupidaja, on ju. Et palju sul kuus kulub raamatupidamisele ja mis siis on raamatupidaja kulu, siis isetegemisel võib vigade risk tekkida, noh, samas ebakindlus. Raamatupidaja kindlasti ajasääst, et sa saadki tegeleda sellega, et oma ettevõtet siis kasvatada. Nii. Ja alati ei ole isetegemine kallim, et kui sa teed ise ja võtadki aeg-ajalt konsultatsioone või kui sa oled hästi teadlik, siis kindlasti tasub seda teha. Aga ma olen pakkunud klientidele ka võimalust, et me kord kvartalis vaatamegi üle, et ta ei maksa mulle igakuist teenusetasu, et ta teebki ise ja siis see, et tal oleks see kindlus, ma vaatan siis mingi aja tagant üle. Nii, kui ma teen ise, säästan raha. Suurim müüt. Ma ei tea, kas keegi niimoodi mõtleb, et valed otsused maksavad rohkem kui ükski raamatupidaja teenustasu. No selles ma olen nõus, sellega ma olen nõus, et juba paljud ettevõtjad, kes minuni jõuavad, siis
kui nad oleks algusest kohe ilusti alustanud, oleks neil palju, ütleme, vähem nagu väiksem kulu olnud, kui nüüd hiljem jõuda siis raamatupidajani, kui enam hakkama ei saa. Et siin jah, tuleb õigel ajal mõelda ja teha need otsused, mitte viivitada. Nii, 2 tüüpi ettevõtjad. Teen kõik ise ja loodan, et on õige. Keskendun sellele, mis toob raha sisse. No kindlasti on ka 3. tüüp, kes teebki ise ja mitte ei looda, vaid kõik ongi õige ja korras, sest ta teeb kõike teadlikult, kontrollib ja kindlasti on ka selliseid ettevõtjaid. Kokkuvõte, isetegemine ei ole vale, aga see ei sobi igasse etappi. Et ongi, kui su ettevõte hakkab kasvama, siis oleks aeg abi raamatupidaja võtta. Küsimus pole ainult rahas. No siin ongi see, et vahest me teadmatusest võib meil see kulu palju suurem tulla, kui võib-olla kohe see otsus teha. Küsimus on kontrollis ja kasvus. Ja. Et nagu ma ütlesin, et raamatupidaja, see on meeskonna liige, et koos jõuame kaugele. Üksi sa küll jõuad, koos jõuame kiiremini. Nii. Kui sa ei ole oma numbrites kindel, tahad kasvada, tahad selgust ja kindlust, siis on aeg otsustada. Kas sa jätkad isetegijana või annad üle ohjad professionaalile ehk raamatupidajale? Nii. Täna ma olen pakkunud teile ka ühe järgmise sammu siis, kus te saate otsustada, et kas te tahate õppida midagi juurde, et jätkata isetegijana. Mul hetkel on käimas kursus 4-nädalane isetegija ABC ja 9. märtsil algab siis uus kursus ja ma kutsungi teid sinna osalema. Kursuse sisu on siis, me räägime kuludest, tšekkidest, tuludest, maksudest, samas palgaarvestus, käibemaksud ja vaatame üle ka, kuidas aastaaruannet teha. Kuna aastaaruande tähtaeg on 30. juuni, siis me vaatame ka, kuidas aastaaruannet teha. Ja kui keegi soovib koos minuga aruannet teha, siis on ka see võimalus, et me koos teeme ja ma näitan. Nii, ja iga nädal siis saame töövihiku. Toimub siis teooriaveebinar ja küsimuste-vastuste veebinar ja ülesanded on ka iga nädal. Ja olen saanud ka mõne tagasiside praeguselt kursuse osalejatelt, et kursus on väga hea, kui oled ettevõtja, kes teeb oma raamatupidamist ise, aga raamatupidamisega varem kokku puutunud ei ole. Siit kursuselt saab kõik vajalikku, et raamatupidamist teha iseseisvalt. Nii, väga lahke, rahulik ja abivalmis õpetaja. Leia igale küsimusele vastused. Nii, väga tore, et küsimustele saab hinnangut andmata vastused. Ükskõik kui lihtsad või rasked need poleks. Et siin ongi, et inimestel on hirm küsida, näida rumalana või ma ei tea, aga mina raamatupidajana just tahan tegelikult, et klient küsiks minult hästi palju. Ma tahaks, et ta teeks teadlikud otsuseid, valikuid.
et nii. Ja nüüd mul on tänastele osaleja eripakkumine, et tavapakett maksab muidu 99 €, aga tänastele osalejatele ja kes järgi kuulavad, on siis hinnaks 79 € ja kasutada siis sooduskoodi isetegija. Ja siis ma pakun ka VIP-paketti, mis maksab 129 € siis praegu soodusega. Ja seal me siis teeme üks-ühele nõustamist ja aitangi teha teil aastaaruande valmis. Nii. Ja ma tänan sind, et sa hoolid oma ettevõtte käekäigust ja et sa oled tulnud siia kuulama ja tahad enda jaoks nagu selgeks need asjad teha. Et võib-olla sa oledki sellises kohas, kus sa nagu tahaks ise teha või samas tahaks siis üle anda, et sa ei tea, kumba siis teha. Kui sa tahad kindlust isetegijana, siis ma kindlasti soovitan sul tulla sinna kursusele, sest ma ei tea, meil vist on Maiu ka siin. Maiu võib-olla jagab praegust kursust. Kas see Maiu? Maiu on mul osaleja. Tere, olen täitsa olemas. Ja kas sa tahaks jagada praegust? Seda 4-nädalast. Jah, kus sa osaled. Kas sa soovitad seda? Jaa, loomulikult. Nii see, mis sa ühe variandi seal ette lugesid, et rahulik ja selle just kirjutasingi mina, et ma ise olen ka siukene rahumeelsem ja siis mulle sobivad teised ka, kes on rahumeelsed ja siis et ei ole hirmsat tempot peal, ongi sa jõuad kaasa mõelda, sa jõuad neid ülesandeid lahendada ja pärast jälle küsimusi esitada, et mulle nagu väga sobis see versioon. Ja. Aitäh sulle, Maiu. Nii. Vaatan, siin on vist küsimusi ka tulnud. Nii, kui eraisikuna teha, kas siis piisab nii-öelda kulutuste kompenseerimis? Tiiu on vastanud juba. Aitäh sulle, Tiiu. Nii. Nii. Mis põhjusel? Tiiu on väga tubli. Aitäh sulle, Tiiu. Tiiu on küsimustele vastanud. Mul on eelmisel webinaril oli Triin, kes vastas küsimustele, ka raamatupidaja ja ma nagu ise olen slaidides, siis samal ajal nagu ei näe ja kui küsimused tulevad, siis on tegelikult nii tore, kui keegi nagu aitab. Nii, Teele küsib, kas Jaanal on mingi kursus tulemas? Jaa, alustame esmaspäeval juba. Jaana, kui on soov lõpetada, vahetada koostöö raamatupidajaga, palun nõuandeid. Et kui sa tahad üle minna teise raamatupidaja juurde. Jah, Tiiu kirjutab, et kas olenebki sellest, kas sul on leping, tähtaega ei ole. Aga siis lihtsalt kirjutadki, et aga kõige mõistlikum on seda teha. No nüüd on aasta algus, tegelikult ongi väga hea vahetada, et keset aastat nagu on raskem.
et mina pigem laseksin aastaaruande ära teha vanal raamatupidajal ja siis ma läheksin üle. Aga jah, ilusti öelda, et soovid vahetada ja aastaaruanne tehtud, jah. See ongi, sellisel juhul on mõistlik aeg. Ja tegelikult, mis on raamatupidaja puhul oluline, võib-olla seda ei rääkinud, et koostööl on üldse see suhtlus ja kõik, et see on ülimalt oluline, on see, et tekiks side, usaldus, et sa ei kardaks raamatupidajat. Et mul tulevad sidesõnad ette, aga jah, sa ei tohi karta raamatupidajat, et sa võidki, ükstapuha, kui rumal küsimus ka on ja rumalaid küsimusi ei ole, et sa julgedki kõike küsida. Et see on väga oluline. Ja see kontakt. Ja. Aga ma arvan, et kui sa ilusti talle kirjutad või kuidas te suhtlete praegu, siis mis on see põhjus, miks sa tahad vahetada raamatupidajat? Ma ei tea. Et ei, koolitushinnale ei lisandu käibemaks. Ma peaks praegu selle lingi siia, ma panen kohe lingi, et te saaksite kohe registreerida, kui te soovite. Ja kui on küsimusi, siis praegu on õige aeg küsida. Nii, ma panen siia lingi. Lili ka pani, aitäh, Lili. Aga hindadele ei lisandu käibemaks. Ja saab arvega, jah. Fenta keskkonnast ja Fenta ise minu arust sealt kohe saab arvega kätte. Ja. Aga mul on ütlemata hea meel, et teid on tegelikult nii palju otse tulnud kuulama. Ja kuidas teil praegu nagu palju vastas, palju on isetegijaid ja palju te ei ole vastanud? Et ma ei taha üldse öelda, et isetegemine halb on, et kindlasti, aga jah, teadlikult seda teha siis sest tegelikult on raamatupidamine huvitav. Nii. Aga aitäh teile kuulamast. Saadan ka järelvaatamislingi kõigile, et kui tahate uuesti kuulata.